Фарнон бадзурӕд нӕ хорз хӕлӕрттӕ. Ирон литературӕ ӕмӕ аивад зынаргъ кӕмӕн сты, уыдоны та хонӕм нӕ радон равдыстмӕ. Уруймӕгты Ежетхан, Кочысаты Розӕ, Хостыхъоты Зинаидӕ, Гуырджибегты Иринӕ, ирон сылгоймаг поэттӕ, прозаиктӕ, драматургтӕ ӕмӕ публицисттӕ дзӕвгар не сты. Фӕлӕ дзы алчидӕр ирон литературӕмӕ бахаста йӕхи ахадгӕ ӕвӕрӕн. Уыдон се сфӕлдыстадӕй комкоммӕ фӕндаг ссардтой адӕмы зӕрдӕмӕ. Сӕ нӕмттӕ систы зындгонд нӕ горӕтты ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн. Уыимӕ, цалынмӕ ирон ӕвзаг цӕра зӕххыл, уӕдмӕ нӕй амӕлӕн сӕ нӕмттӕн ӕмӕ се сфӕлдыстадӕн. Уыцы сылгоймаг фысджыты рӕгъмӕ ӕнӕдызӕрдыг ахӕссӕн ис ӕцӕг сыгъдӕг ирон ӕвзагыл чи фыссы уацмыстӕ, алыхуызон поэтикон ахорӕнтӕй дӕсны нывгӕнӕгау арӕхстджынӕй чи пайда кӕны, катайаг царды цӕхгӕр фӕзилӕнтӕм арф хъуыдыгӕнӕджы цӕстӕй чи кӕсы, уыцы поэт, прозаик, режиссер, журналист, ӕхсӕнадон кусӕг, Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Сланты Даураты Никъалайы чызг Зояйы, йӕ поэтикон ном Даура. Ацы аз Зояйӕн у юбилеон аз. Ныртӕккӕ бакӕсӕм сюжетмӕ, уый фӕстӕ та ӕхсызгон фембӕлд Зояимӕ нӕ студийы. Ӕвӕццӕгӕн, фыды фарн мӕрдтӕм ӕцӕг нӕ цӕуы. Сланты Гаха, ирон зындгонд кадӕггӕнӕг, бирӕ таурӕгътӕ, зарджытӕ, кадджытӕ чи ныууагъта йӕ фӕстӕ, уый уыд Сланты Даураты Зойӕн йе стыр фыдыфыд. Йӕ фӕрнӕйдзаг дзырдаивды комулӕфт фӕхӕццӕ йӕ хорз кӕстӕртӕм. Кӕд Гаха йӕхӕдӕг Хуссар Ирыстоны Брытъаты хъӕуы райгуырд, уӕд йӕ кӕстӕр Сланты Гиго, стӕй уымӕн йӕ фырттӕ Никъала ӕмӕ Георги та цардысты ӕмӕ куыстой Хъобаны. Хъобаны райгуырд Никъалайы чызг Сланты Зоя дӕр. 1953 азы Зоя каст фӕци хъӕуы астӕуккаг скъола ӕмӕ бацыд ирон педагогон техникуммӕ. Афӕдзырдӕг куы рацыд, уӕд Зояйы равзӕрстой Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училищейы ирон студимӕ. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕци 1958 азы ӕмӕ райдыдта кусын ирон театры актрисӕйӕ. Фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цыдис режиссеры дӕсныйад. Раздӕр уал йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта республикӕйы куклаты театр «Саби-йы». Уырдыгӕй та ногӕй Мӕскуымӕ ӕмӕ уым 1967 азы каст фӕци театралон аивады институты уӕлдӕр режиссерон курсытӕ. ГИТИС-ы йӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты зындгонд режиссертӕ Сергей Образцов ӕмӕ Андрей Гончаров. Уый фӕстӕ ма ӕртӕ азы сахуыр кодта Союз мультфильмы мультипликацион кинонывты режиссеры дӕсныйадыл. Ахуыры фӕстӕ Зоя кусын райдыдта паддзахадон телерадиокомпани «Алани»-йы режиссерӕй, фӕстӕдӕр та сӕйраг режиссерӕй. Кад ӕмӕ радӕй бафӕллой кодта Зоя дыууын ӕртӕ азы нӕ телеуынынады. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымадта ирон ӕвзаг ӕмӕ аивады рӕзтыл кусын. Уымӕн ӕвдисӕн йӕ равдыстытӕ «Фыдӕлты фарн», «Не взаг нӕ хӕзна», «Нӕ дуг ӕмӕ не гъдӕуттӕ», стӕй ӕндӕртӕ. Литературон куыст Зоя кӕны 1986 азӕй фӕстӕмӕ. Ныффыста цалдӕр чиныджы сывӕллӕттӕн, мӕ хурты хуртӕн, иуӕй фондзмӕ уал нымайӕм, мӕ къонатӕн, мӕ хуртӕн, поэтикон ӕмбырдгӕндтӕ Сӕдӕйы сӕр, Азӕлд, Курдиатгур ӕмӕ ӕндӕртӕ. У Уӕрӕсейы Федерацийы фысджыты ӕмӕ театралон цӕдисы уӕнг, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фысджыты цӕдисы уӕнг, хӕссы Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕджы кадджын ном. Зоя, фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм, мӕнӕ мах паддзахадон телерадиокомпани «Алани» кусджытӕ дӕ юбилейы фӕдыл. Уӕлдай бузныг та ма дын зӕгъӕм уый тыххӕй, ӕмӕ кӕддӕриддӕр де ххуыс куы бахъӕуы, уӕд нӕ фарсмӕ рбалӕууыс. Ӕппӕты разӕй мӕн фӕнды зӕгъын мӕ юбилейӕн йӕ азты хыгъд, мӕ хъӕздыгдзинад. 80 азы, иронау 24 азы. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕн фӕнды ӕппӕты разӕй, чи нӕм кӕсы, уыцы телеуынынадмӕ кӕсджытӕн зӕрдӕбын арфӕ ракӕнын. Абон кӕй хӕдзӕртты стӕм, уыдонӕн сӕ хӕдзӕртты фарн уӕд ӕдзухдӕр. Хызт уӕнт фыдбылызӕй, амонд сӕ къӕсӕртыл хизӕд ӕдзухдӕр. Мӕхи афтӕмӕй дӕ бон у райдайын нӕ равдыст. Диссаджы арфӕтӕ, Зоя. Зоя, ис дын бирӕ хӕлӕрттӕ. Уыдонӕй иуӕн дӕр ды дӕ уд дӕр нӕ бавгъау кӕнис. Дӕхицӕн та цы ракурис Хуыцауӕй? Хӕлӕрттӕ мын ӕцӕгӕйдӕр бирӕ ис. Ӕрдхӕрдтӕ хуыйнынц. Фылдӕр нӕлгоймаг ӕрдхӕрдтӕ. Херсӕ куы нымайон, нӕ, уӕд дзы искӕй куы ферох кӕнон. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ ӕрдхорд куыд вӕййы, хорз ӕрдхорд. Афтӕ райдианы Харитоны ӕрдхӕрдтӕ чи уыди, нӕ, мах Харитонимӕ фарастмӕ 20 азы фӕцардыстӕм. Ӕмӕ нӕ хӕдзар ӕрдхорд чи уыди, Харитоны ӕрдхорд, афтӕмӕй уый фӕстӕ мӕн ӕрдхордӕй чи баззади, уыдоны ранымайдзынӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Уыдон сты иуӕй-иутӕ дзы нал сты, фӕлӕ Музафер Дзасохты мӕ хорз ӕрдхорд, мӕ зӕрдӕ тынг кӕуыл дарын, ахӕм ӕрдхорд, Ахуырбег. Уый Харитонӕн тынг хорз Мӕхӕмӕтты Ахуырбег ӕрдхорд уыдис. Хазби Цыгъойты. Шамил Джыккайты рухс дзӕнӕты бадӕт, хорз ӕрдхорд мын уыдис. Ӕрдхӕрдтӕ мын уыдис тынг бирӕ. Мурасты Эльбрусӕм иумӕ фӕкуыстам, ацы гыццыл студийӕ бирӕ равдыстытӕ фӕкодтам иумӕ нӕ. Стӕй ӕм чи куыста нӕ курсӕй, уыцы лӕппутӕ иу дӕр ме рдхӕрдтӕ уыдысты, бирӕтӕ дзы нал сты. Фӕлӕ бахатыр кӕн, Зоя, диссаг цы у, дӕ алы равдыст дӕр мӕнӕ телеуынынады куы куыстай, стӕй мӕнӕ дӕ чингуыты ӕдзухдӕр иннӕты кой кӕныс, иннӕты кой кӕныс, фӕлӕ дӕхи кой та нал фӕкӕныс. Абон дӕр та ацы равдыст сӕрмагондӕй дӕ номыл конд у. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй дӕхи тыххӕй фылдӕр дзурӕм, стӕй дӕ царды тыххӕй тынг бирӕ радзурӕн и. Ӕмӕ тӕрсын, нӕ рӕстӕг нын куы не сфаг уа, ӕмӕ мӕ фӕнды, Зоя, цӕмӕй фылдӕр дӕхи тыххӕй дзурӕм, бахатыр кӕн. Германӕ, ӕз дӕм фарста радтон, нӕ? Цы ракурис Хуыцауӕй дӕхицӕн? Дӕхицӕн, Зоя. Ӕмӕ дын ӕз куы загътон, мӕ хорз удхӕрдтӕ дзӕбӕх цӕрӕн уыди. Альбина, ӕз ӕмӕ ды Ирыстонӕн ирон чызджытӕ стӕм. Ӕз ӕй афтӕ нымайын, ды дӕр мӕ мӕнӕ ам ацы студийы цы хорз чызджытӕ кусы, ӕцӕг журналисттӕ нӕ, равдыстытӕ мын ӕз зӕрдиагӕй кӕсын, нӕ? Ӕмӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон адӕймаг, ирон уд, уымӕн йӕхи кой кӕнын нӕ хъӕуы. Уымӕн кӕнын хъӕуы, цы сарӕзта Ирыстоны национ идейӕмӕ цы бахаста, уыдоны кой кӕнын хъӕуы. Уеддӕмӕ дӕу дӕр зонынц Ирыстон, мӕн дӕр зонынц Ирыстон, мӕнӕ куыд нӕмттӕй нӕ уӕддӕр зонынц, нӕ? Ӕмӕ цы баххуыс кодтам нӕ национ культурӕйӕн, нӕ адӕмӕн, нӕ ӕгъдауӕн, уыдоны кой кӕнын хъӕуы. Уеддӕмӕ мӕн кой цы? Ӕмӕ ды цас хъуыддӕгтӕ сарӕзтай, Зоя, ӕз уыдонӕй зӕгъын. Зоя, раздӕр-иу арӕх ацыдтӕ балцы фӕсарӕнтӕм ӕмӕ цас бӕстӕ фенай адӕймаг уал хатты хъӕздыгдӕр кӕныны. Ӕмӕ гъер цы дӕ фӕндид бахӕссын уыцы хъӕздыгдзинӕдтӕй цы федтай иннӕ бӕстӕты, дӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд ӕмӕ загътай, тӕхуд ӕмӕ махмӕ Ирыстоны дӕр куы уаид, зӕгъгӕ. Раст зӕгъын хъӕуы, балцы цӕуын тынг уарзтон, ӕз дӕр ӕмӕ Харитон дӕр. Фӕсарӕнты нын ӕрдхӕрдтӕ дӕр уыдис. Мӕнӕ кӕнгӕ ӕфсымӕр куыд вӕййы, афтӕ уыди Харитонӕн Словакийы, уӕд Чехословакийы хуынди, уыцы лӕгӕн йӕ ном Нейян хуынди. Ардӕм дӕр ссыди, мӕнӕ ацы студийы дӕр уыдис. Ирыстоныл ӕй ӕрзилын кодтам, суанг ма йӕ Сомихмӕ дӕр арвыстам. Цалдӕр хатты уыди ам. Бирӕ бӕстӕты уыдтӕн, бирӕ бӕстӕты. Суанг ма Индийы дӕр уыдтӕн. Хорз мӕм кастис, исты фенын, адӕмы царды сбарын, нӕхи цардимӕ йӕ абарын, цыдӕр хорздзинӕдтӕ нӕхицӕн ӕрбаласын уырдыгӕй. Ахӕм хорз-иу мӕм касти сӕ национ хъуыддӕгтӕ фенын. Ӕмӕ уарзтон йӕ алы бӕстӕтӕм цӕуын. Гъер дын куы зӕгъон ӕргомӕй нӕ, уӕд иннӕ бӕстӕтӕм цӕугӕйӕ, мӕн ӕдзухдӕр фӕндыдис канд Ирыстонӕн нӕ, уӕд Советон Цӕдис хуындыстӕм. Ӕмӕ нӕм куы уаид мӕнӕ ӕртӕккӕ цӕстмӕ йӕ нӕ зӕгъын, ничи йын ӕй фехъусын кӕндзӕн. Путин нын куыд у, нӕ, ахӕм президент нӕм куы уаид, уый иумӕ фӕндыди ӕдзухдӕр сӕрӕн, ныфсхаст, адӕмы уарзаг, хуымӕтӕг. Мӕ уыцы бӕллиц мӕнӕн сӕххӕст ис. Нӕхи Ирыстонӕн та бирӕ хорз ирон адӕмтӕ нӕм ис, бирӕ хорз ӕгъдӕуттӕ нӕм ис. Мӕ уыдонӕн ноджы фылдӕр аргъ кӕнын райдыдтон, бирӕ бӕстӕтӕ фенгӕйӕ. Зоя, нӕ мӕнӕ нӕм ис аргъау, индиаг аргъау. Инди кодта, уӕд еуцы аргъау ӕрбаластай Ирыстонмӕ, Ирыстоны сабитӕн дзурыс. Нӕ режиссерӕн зӕгъӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ еуцы аргъауӕй скъуыддзаг равдисой хорзӕхӕй. Ацы къабайӕн йӕ ном хуыйны Сарри. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд ӕз ацы къаба скӕндзынӕн ӕмӕ уын аргъау афтӕмӕй радзурдзынӕн. Фӕнды уӕ? Уынут? Ныр та аргъау. Цардис ӕмӕ уыдис иу пыл. Ӕмӕ уыди тынг рӕсугъд. Мӕнӕ ацы пыл сау у, фӕлӕ уый та уыди урс пыл. Ӕмӕ уыди тынг зӕрдӕхӕлар пыл. Йӕ ном хуындис Джу. Уый тынг бирӕ уарзта сабиты. Ӕмӕ-иу йӕ хицауимӕ армукъамӕ куы ацыдис, уӕззӕуттӕ-иу куы ахаста армукъамӕ уӕй кӕнынмӕ, уӕд-иу цалынмӕ хицау уыцы уӕйгӕнинӕгтӕ уӕй кодта, уӕдмӕ-иу Джу ӕрӕмбырд кодта йӕ алыфарс сабиты ӕмӕ-иу сӕ йӕ даргъ хӕтӕлфындзӕй йӕ фӕтон синтӕм иста ӕмӕ-иу сӕ уым йе ккойы сбадын кодта. Зоя, ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад фӕцӕгӕнӕй дӕ сабийбонтӕй рахастай, ӕндӕр цӕмӕн афтӕ тынг рисы абон ирон ӕвзаджы хъысмӕтыл дӕ зӕрдӕ? Ӕз ӕцӕг ирон хъӕуы райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн ирон адӕмы хсӕн, ирон бинонты хсӕн. Уыд афтӕ, ӕмӕ ӕгас хъӕу дӕр хъомыл кодтой хъӕуы сывӕллӕттӕ иуылдӕр иумӕ. Уайдзӕф дӕр дын-иу бакодтаиккой, бӕлгӕ дӕр дӕ-иу ракодтаиккой, суанг ма дын къай дӕр ссардтаиккой, афтӕ уыди ирон хъӕуты, ирон хъӕуты. Ӕмӕ хеусы цард, хеусы уарзондзинад ирон ӕвзагмӕ рахастон цӕрӕнбонтӕ. Уымӕн ӕмӕ не взаг у тынг диссаджы хъӕздыг ӕвзаг, тынг диссаджы хъӕздыг ӕвзаг. Нӕ адӕмы истори чи зоны ӕмӕ йӕ чи сахуыр кодта, уыдон, уыдоны зӕрдӕ хъуамӕ се ппӕты зӕрдӕ дӕр рисса, ирон ӕвзагӕн йӕ уавӕр тӕккӕ афтӕ кӕй у, ууыл. Ӕз иу гыццыл дуканийы кусын дӕлӕ Джанайты Джанаевы уынджы, нӕ? Ӕмӕ бон-изӕрмӕ уынын адӕмы. Бирӕтӕ иронау нӕ дзурынц. Чи дзурынц, уыдон та хӕццӕ ныхас кӕнынц. Ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинӕдтӕ сӕфынц, уымӕн ӕмӕ ӕвзагыл слӕгъз кодтой. Ӕмӕ ма стӕм адӕмтӕ, сӕйрагдӕр сфӕлдыстадон кусджытӕ, ӕцӕг ирон ӕвзагыл дзурынц. Ӕмӕ цы взаг у, цы взаг, цӕй диссаджы хъӕздыг ӕвзаг у, уый радзурӕнтӕ нӕй. Ӕмӕ цымӕ фӕстаг азты се ргом раздӕхтой? Ныртӕккӕ вӕййын скъолаты, фембӕлдтыты вӕййын, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты дӕр вӕййын, ӕмӕ бирӕтӕ райдыдтой иронау дзурын. Иронау. Альбина, дыгурӕттӕ та ӕрмӕстдӕр дыгуронау дзурынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дыгурон ӕвзаг баззайдзӕни. Уымӕн ӕмӕ иунӕг дыгурон дӕр дуканимӕ бацӕугӕйӕ иронау дӕр нӕ дзуры, уырыссагау дӕр нӕ дзуры, ӕрмӕстдӕр дыгуронау. Ӕмӕ сын ӕз арфӕтӕ ракӕнын. Дыгуронау дӕр сын фӕзӕгъын, хӕрзгыццыл цыдӕртӕ дзурын ӕмӕ тынг мӕ фӕнды. Стӕй йын йӕ хъысмӕтыл тынг тыхсын. Тынг суанг ма ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ныффыстон уый тыххӕй. Иу гыццыл дын дзы бакӕсон? Бакӕс, Кӕд гӕнӕн и, уӕд. Цыма ӕнусы фӕстӕ зӕххыл цы взӕгтыл зӕлдзӕнис ныхас, тыхсын нӕ ӕбуалгъ бӕллӕхыл ирон ӕвзагӕн тынг у тас. Кӕй фырты фырты фырт ссардзӕн иронау йе взыгъд фыды ном, кӕй хӕццӕ фӕдон нӕ ныззардзӕн Къостайы зарджытӕ бӕстон. Зоя, мах нӕ зӕрдӕ дарӕм тынг, мӕн мах дӕр равдыстӕ кӕнӕм иронау, ӕмӕ та зӕлдзӕн ирон ӕвзаг Ирыстоны. Мӕнӕ ныртӕккӕ тынг уарзонӕй рӕсугъд ныхӕстӕй загътай дӕ райгуырӕн хъӕуы тыххӕй. Де стыр хӕсыл нымадтай дӕ райгуырӕн хъӕубӕстыл чиныг ныффыссын ӕмӕ теуӕй дӕ къухы бафтыд. Бафтыд. Ӕз ӕй зонын, уый ӕнцон нӕу, Зоя. Цы дӕ сразӕнгард кодта? Мӕн тынг фӕндыдис мӕ райгуырӕн хъӕуӕн истӕмӕй балӕггад кӕнын. Тынг мӕ фӕндыдис. Мӕ мӕм иу хатт ӕрбацыди нӕ хъӕуы хуыздӕр лӕгтӕй иу. Мӕхицӕй гыццыл кӕстӕр уыди. Бекмырзаты рухс дзӕнӕты бадӕд. Мырзабег, мӕхи хицау дӕр афтӕ хуынди, мӕ йӕ ном зынтӕй фӕзӕгъын. Мӕ мын ӕй загъта, фӕнды дӕ балӕггад кӕнын нӕ райгуырӕн хъӕуӕн, фӕнды мӕ. Ӕмӕ мӕм йӕм куы байхъуыстон, мӕ куы бамбӕрстон, цы зонындзинӕдтӕ ис, уый, уӕд баныхас кодтам. Ӕз иу гыццыл фыссын зонын, ды бирӕ хабӕрттӕ зоныс, мӕ афтӕмӕй дыууӕ азы дӕргъы ацы чиныгӕн ӕрмӕг фембырд кодтам, ӕгас хъӕуӕй къорд скодтам, къорд хъӕуы цӕрджытӕй. Ӕмӕ ӕз бирӕ арфӕтӕ райстон Ерхиасы чиныджы тыххӕй фысджытӕй дӕр, стӕй уӕд канд Хъобаны цӕрджытӕй нӕ, фӕлӕ йӕ чи бакастис, нӕ, уыдон се ппӕтӕй дӕр. Гьер мах къухы цы нӕ бафтыди, нӕ, уыдон дарддӕр кӕстӕртӕ хъуамӕ кӕной. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Бындурӕвӕрд ын ӕрцыди, дарддӕр та афтӕ. Гьеныр кӕд гӕнӕн ис, нӕ, уӕд тынг дӕ курын, мӕнӕ Хъобаны тыххӕй цы зарӕг ныффыстон, нӕ, уый Гӕджынаты Руслан зары, нӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд-иу ацы равдысты Хёсы зарӕгӕн премьерӕ скӕ. Ӕнӕмӕнг, Зоя, кӕд нын бар дӕттыс, уӕд уый гыццыл фӕстӕдӕр. Ныр та ма мӕм фӕнды мӕнӕ дӕ чингуыты тыххӕй аныхас кӕнын. Иннӕ мӕнӕ ахӕм диссаджы чиныг та Уды рыст. Ныртӕккӕ уал Зоя сюжетмӕ бакӕсӕм, стӕй уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Йӕ чингуытӕй иуы Дауыры фыссы: Мӕ хӕдзары тынгдӕр фесӕфынӕй цӕмӕн тӕрсын, ӕппӕты зынаргъдӕр мӕм цы ис, уый у мӕ фыды сау гӕххӕтт. Хъӕбатырӕй фӕмард райгуырӕн бӕсты сӕраппонд. 33-аздзыд лӕппулӕг, ӕртӕ сывӕллоны фыд, бинонты уарзон бындар Сланты Никъала фӕмард 1943 азы мартъийы мӕйы Краснодары крайы хутор Новотроицкы. Никъалайы мӕлӕты бон сбӕлвырд ӕрмӕстдӕр цалдӕр азы размӕ. Зоя ныффыста чиныг «Уды рыст». Уый афтӕ арӕзт у, цыма Зоя йӕ фыдӕн дзуры йӕ царды цаутӕ. Мӕ зынаргъ, мӕ уарзон фыд. Хӕсты фӕстӕ хӕстонтӕй ма гӕзӕмӕ чидӕртӕ куы баззад, уӕд сын сӕ хъӕбатырдзинадмӕ паддзахад йӕ хъус ӕрдардта. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта ӕмӕ йӕ бинонтӕ кӕмӕн схӕтӕнхуаг сты, уыдоны кой уӕвгӕ дӕр никуы ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ йӕхимӕ райса хӕс хъӕбатырӕй амӕлӕгӕн йӕ цотмӕ, йӕ ныййарджытӕм, йӕ бинонтӕм кӕсын. Зоя йӕхимӕ уыцы хӕстӕ райста ӕмӕ никуы ӕмӕ ницы хъуаг ныууагъта йӕ бинонты, йӕ кӕстӕр хоты. Абон уый нымайы йе стырдӕр сгуыхтдзинадыл дӕр ӕмӕ йӕ царды нысаныл дӕр. Хоты кӕстӕр Эллӕ ӕртӕмӕйдзыд сывӕллон уыд, Никъала хӕсты быдырмӕ куы ацыд, уӕд. Нӕ базыдта фыды ад. Бирӕ азты фӕстӕ Эллӕ нанайы зӕрдӕрыст ӕмбаргӕйӕ ныффыста зарӕг. Ирыстоны йӕ чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Хӕст куы фӕцис, уӕд цыма кӕм ыстут, Уал азы ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсын. Сау сыджыт у, чи зоны, уӕ хъӕццул. Фӕлӕ уӕ куыд тынг фӕндыд цӕрын. Мадӕлты фӕдзӕхст Макуыуал уӕд хӕст. Уадз ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕрмӕ базона хӕсты цӕхӕр уый, басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Уый басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Зоя, ӕгъатыр разынд хӕст. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы чиныгӕй ды сарӕзтай ӕнусон цыртдзӕвӕн дӕ фыдӕн дӕр ӕмӕ ма бирӕ хӕстонтӕн дӕр. Хӕсты сывӕллӕттӕй алчидӕр ӕввахс райсдзӕн, кӕцы чиныджы цы цаутӕ фыссыс, уыдон. Ӕмӕ сын цы зӕгъис ды абон, Зоя? Ныр дӕр ма чи агуры сӕ хӕстонты, уыдонӕн цы зӕгъис? Хӕсты бӕллӕхтӕ иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕрыл нӕ хицӕн кӕнынц. Суанг ма ӕртӕ-цыппар фӕлтӕры куы рацӕуа, уӕддӕр хӕсты бӕллӕхтӕ удыхъӕдыл зындзысты, удыхъӕдыл. Мах хӕсты сидзӕртӕ зын уавӕрты хъомыл кодтам. Ӕз уыдтон, хӕсты чи фесӕфти, уыдонӕн сӕ мадӕлты тухӕнтӕ. Хӕсты чи фесӕфтис, уыдонӕн сӕ уарзон къӕйтты тухӕнтӕ. Хӕсты чи фесӕфтис, уыдонӕн сӕ сидзӕрты фыдӕбӕттӕ. Мӕгуырӕй, ӕххормагӕй. Мӕ фыдымад Рухсанӕты бадӕт Томиан афтӕ-иу загъта: Ныры фӕлтӕр сыд фӕлтӕр сты, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ уӕлӕ цы скодтаиккам, уый нӕ уыди, цы бахордтаиккам, уый нӕ уыди, мӕ афтӕмӕйты тухӕнтӕ фӕкодтам. Ӕз никӕмӕй басусӕг кӕндзынӕн, Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фесӕфтис, уыцы сидзӕртӕм, уыдонӕн сӕ сидзӕртӕм ӕмӕ сӕ идӕдзтӕм, сӕ мадӕлтӕм бӕстон цӕстӕнгас никуы уыди. Еныр ацы чиныгӕн та йӕ хъуыддаг афтӕ у. Цӕрӕнбонты агуырдтон, мӕ фыд кӕм фесӕфтис, йӕ уый. Мӕхи хъом, зонынхъом куы фӕдӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ-иу фӕсарӕнты уӕвгӕйӕ Европӕйы бӕстӕты хӕст кӕм уыди, хём куы кодтан, уӕддӕр-иу ӕй суанг концлагерьтӕ дӕр йӕ мыггаг агуырдтон. Мӕ йӕ никуы ссардтон, мӕ-иу хёмӕй тарстӕн, ма мыл фӕхуд Альбина, алы адӕймаг дӕр зӕрондӕй зоны, кӕддӕр кӕрон уыдзӕнис уый. Мӕ-иу афтӕ загътон, ӕбӕрӕгӕй куы ацӕуон, куы нӕ базонон мӕ фыды мӕлӕн бынат. Мӕ йӕ ссардтон. Мӕнӕ ацы чиныджы фыст ис, кӕм ӕй ссардтон, уый поиск, зӕгъгӕ, центрон телеуынынады. Мӕ йӕ ссардтон ӕмӕ йӕ бынат кӕм ныгӕд уыдысты, уыцы ӕвӕрӕг фесӕфтытӕ. Уыцы ран ӕфсӕйнаг фӕндаг арӕзтой ӕмӕ сын се стджытӕ скалдтой ӕмӕ сӕ ӕндӕр рӕтты баныгӕдтой. Мӕ хиой куы фехъуыстон, мӕ фыдӕн Хъобаны афтидингӕни йӕ мады фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уӕд мӕнӕ афтӕ ӕхсӕв-бон нал, нал уыди мӕ бон. Ӕмӕ йӕ удимӕ йын ныхӕстӕ кодтон, йӕ удимӕ. Нӕ хъӕуы цы цаутӕ рцыди, Ирыстоны цы цаутӕ рцыди, цас бирӕ фӕлтӕр рацыди уыдоны фӕстӕ, уыдонӕн се ппӕт дӕр амыдтон. Мӕ дзы чиныг рауади. Мӕ йӕ куы равдыстон фысджытӕм, нӕ, йе мӕ хорз хӕлӕрттӕм, уӕд загътой, ныффысс сӕ, уыдон хорз сты, зӕгъгӕ. Мӕ дзы рауади чиныг, ӕртӕккӕ чи йӕ бакасти, нӕ, уыдоны зӕрдӕмӕ цӕуы, уды рыст хуыйны. Мӕ зӕрды афтӕ ис, ӕмӕ хӕсты сидзӕртӕй чиныг балхӕнын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уый мӕм ӕрбацӕуӕд дуканимӕ, мӕ йын ӕз лӕвар дӕр бакӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕн ам йӕ тӕккӕ райдианы афтӕ фысти, арын дзы хӕсты сидзӕрты ном, зӕгъгӕ, бирӕтӕ дзы уже нал сты. Вот. Еныр Элла мӕ хо мӕ ныртӕккӕ зарӕг равдыстат. Уый дӕр уыдта нӕ фыдымады диссӕгтӕ. Мӕ уыцы зарӕг нӕ фыдымадыл у. Куыд ӕнхъӕлмӕ касти? Сау радзур, ӕз ӕй мӕнӕ чиныджы кастӕн, Элла, ӕртӕмӕйдзыд сывӕллон, куыд ӕй ныууагътат, куыд аззади? Баззади кӕрты, уымӕн ӕмӕ куы ппӕрстой бомбӕтӕ, Джызӕлдоны ГЭС-мӕ сӕ гӕндзӕхтӕ цагътой немыцӕгтӕ. Ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ уыдыстӕм ӕмӕ нал уыди гӕнӕн мӕ тӕхгӕ-тӕхгӕ акъопмӕ. Мӕ уый кӕрты баззади ӕхсӕз сахаты дӕргъы Эллӕ авдӕны бастӕй ӕвӕгӕсӕгӕй ӕртӕмӕйдзыд сывӕллон. Мӕ мӕ фыдымад йӕ уӕрджытӕ ныххоста, ӕмӕ ма сӕ адӕймаг рауадздзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ дзы рауади хорз адӕймаг, зарджытӕ фыссы. Бирӕ зарджытӕ ныффыста. Мӕнӕ ацы зарӕг тынг тыхджын зарӕг у. Уый мӕнӕй хуыздӕр фыссы. Афтӕ зӕгъын. Зоя, йӕ хӕсты темӕ, ууыл дзурӕн ис ардыгӕй райсоммӕ дӕр. Уӕддӕр нӕ фӕуыдзыстӕм дзырд. Темӕ у цыртдзӕвӕны хуызӕн йӕ чиныг. Зоя, абон у юбилей дӕуӕн. Хъуамӕ цӕссыгимӕ махмӕ уа цины хъуыддӕгтӕ дӕр. Мӕнӕ не сфӕлдыстадон къорд ныффыстам арфӕтӕ, ӕмӕ уыцы арфӕтӕ иумӕ байхъусӕм, стӕй та дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ скъолаты куысты ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр, ӕппӕтӕй актуалондӕр у сывӕллӕттӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ирондзинад бауарзын кӕнын. Ирондзинад сын сӕ туджы ауадзын. Цӕмӕй сын ирондзинад бауарзын кӕнӕм, нӕ? Уый тыххӕй та ис тынг бирӕ мадзӕлттӕ. Уыцы мадзӕлттӕй иу у ирон литературӕ, поэзи ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕрмагондӕй мӕн зӕгъын фӕнды Даураты Зояйы поэзийы тыххӕй. Мӕнӕн Зояйы чиныг кӕд фӕнды дӕр у мӕ разы мӕнӕ куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ стъолы чиныг. Уыцы стъолы чиныгӕй ӕз тынг арӕх пайда кӕнын, кӕцыфӕнды бӕрӕгбоны дӕр дӕ бахъӕуа ӕмдзӕвгӕ. Зоя чингуытӕ байгом кӕн, ӕмӕ дзы не ссардзынӕ, цы дӕ хъӕуы, бӕрӕгбонмӕ цы ӕрмӕг дӕ хъӕуы, сывӕллӕттӕн раттынмӕ чи бӕззы ӕмӕ стыр хъомыладон куыст бакӕнӕн кӕмӕй и, уыдон уыцы чиныджы Зояйы сфӕлдыстады не ссардзынӕ, уый зын зӕгъӕн у. Герма, ӕз зӕгъынмӕ хъавын уый, ӕмӕ стыр хъыгагӕн, ӕрвылаз дӕр сентябрь махӕн вӕййы стыр бӕрӕгбон дӕр, стӕй ӕнкъарддзинады мысӕн бонтӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы мысӕн бонты ӕз ӕрвылаз дӕр, зӕгъгӕ, афтӕ мӕ бон зӕгъын у, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ спайда кӕнын Зоя Беслӕныхъӕуы нӕ рыстзӕрдӕ ныййарджытыл, нӕ диссаджы сывӕллӕттыл цы уацмыс ныффыста, уый. Уыцы уацмысӕй, поэтикон уацмысӕй равзӕрди зарӕг дӕр. Уыцы сывӕллӕтты сыгъдӕг удты Зоя бавӕрдта, ӕрдзы мӕлгӕ цы нӕ кӕны, ӕрвылаз дӕр чи ӕрцӕуы, уыцы ӕрдзы фӕзындтыты. Агурут нӕ дидинӕгджын фӕзты, Агурут нӕ фӕндырты хъӕлӕсты, Агурут нӕ дымгӕйӕн йӕ футты, Агурут нӕ не мгӕртты бахудты. Пиллон арты уарзон Ир куы сыгъди, Зӕххӕй арвмӕ стъалытӕ куы лыгъди, Фурды дӕттӕй нал баззад ӕртах, Ма нын тӕрсут, нӕ мардыстӕм мах. Агур-иу-ма дидинӕджын фӕзты, Агур-иу-ма фӕндырты хъӕлӕсты. Доны хӕл-хӕл Иры кӕмттӕй хъуысы. Ссардзӕн мӕ мады хъарм хъӕбысы. Зоя, бирӕ азты фӕкуыстай ам телеуынынады. Ӕмӕ махӕй зонӕм, ды бирӕ равдыстытӕ арӕзтай, цӕмӕй нӕ ирыстон цӕрджытӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр зоной. Хер ныртӕккӕ та цавӕр ивддзинӕдтӕ бахӕссис нӕ телеуынынад ӕмӕ радиойы куыстмӕ? Ӕппӕты разӕй мӕ афтӕ фӕнды, кӕимӕ фӕкуыстон, редакторӕй дӕр, режиссерӕй дӕр, операторӕй дӕр, бирӕ кусджытӕ уыдис йӕм, цыппар сӕдӕмӕ хӕццӕ кодта нӕ нымӕц кинокомплексимӕ, ахӕм стыр куыстуат уыдис йӕм. Ӕппӕты фыццагмӕ кӕд гӕнӕн ис, Альбинӕ, уӕд зӕгъын фӕнды нӕ разамонӕджы тыххӕй. Разамонӕгӕй бирӕ аразгӕ у. Рухс дзӕнӕты бада уыцы хорз, рӕсугъд, бӕрзонд лӕг. Афтӕ йӕм кӕсынӕй не фсӕстыстӕм, летучкӕтӕ хуындысты. Мӕнӕ райсомӕй нӕ куы ныббырд кодта къуырисӕры, алы къуыри дӕр, алы равдыст дӕр ӕвзаргӕ кодтам. Ӕмӕ уый цӕй диссаджы лӕг уыди, уый цас уарзта йӕ кусджыты, куыд сын зыдта се ппӕтӕн лӕггадгӕнӕн, куыд дӕсны уыди, йӕхӕдӕг фыссӕг уӕвгӕйӕ, йӕхӕдӕг партион кӕддӕр кусӕг уыди, диссаджы дӕсны разамонӕг. Ӕмӕ Ӕгъуызарты, Ӕгъуызарты. Ӕппӕты разӕй ӕз Ӕхсарбеджы ӕрхъуыды кӕнын, рухс дзӕнӕты бадӕд. Ам бирӕ хорз кусджытӕ уыди. Уыцы рӕстӕджы ӕндӕр хъуыддӕгтӕ уыди. Мӕнӕ сымахӕн уӕ техникон фӕрӕзтӕ хуыздӕр сты, фӕлӕ махӕн та хуыздӕр уый уыди, ӕмӕ уӕд центрон телеуынынадӕй махмӕ равдыстытӕ нӕ хӕццӕ кодтой райдианы. Мӕ-иу нӕм адӕм хӕрдӕм ӕрбадзырдтой, мӕнӕ цы хорз равдыст сарӕзтат, зӕгъгӕ, йӕ тӕккӕ цыренӕй уыди уӕд этот телеуынынад. Нӕ? Еныр цы саразин? Ӕртӕккӕ ногӕй мыл фӕндзай азы куы цӕуид, нӕ, ӕмӕ сӕйраг режиссер куы уаин ногӕй, уӕд архайин, цӕмӕй кӕцы рӕстӕджы зын рӕстӕг у алы хъуыддагӕй дӕр. Фылдӕр уа равдыстытӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй, фылдӕр уа фембӕлдтытӕ фысджытимӕ, сфӕлдыстадон кусджытимӕ, фылдӕр уа равдыстытӕ ӕгъдау ӕфсармы тыххӕй, фӕсивӕды тыххӕй. Уыдонмӕ фӕнды, ну, информацион программӕ уый тынг хорз у, нӕ? Стӕй уын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ кӕны, стӕй уӕ ӕппӕлын дӕр тынг уарзын, уымӕн ӕмӕ дӕсны кусджытӕ стут, ӕртӕккӕ чи кусы, уыдон се ппӕт дӕр сӕ нӕмттӕ сын нӕ нымайдзынӕн. Зӕрдиагӕй уын кӕсын уӕ равдыстытӕм. Ӕз мӕнӕ уыдонмӕ нӕ хауын, афтӕ чи фӕзӕгъы, хер цытӕ кӕнынц, хер цы кӕддӕр хуыздӕр уыди. Нӕ уыди, нӕ уыди хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ сымах махӕй дӕсныдӕр кусджытӕ стут. Алы рӕстӕг дӕр домы Домы йӕхи хъуыддӕгтӕ рӕстӕг, о. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыд кусут, афтӕ кусут. Ӕцӕг ма дзы гыццыл ирондзинад кӕнут. Архайдзыстӕм дзы. Зоя, мах дын ныртӕккӕ де рыгон азтӕ дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм. Ис нӕм сюжет, мӕнӕ Щукины училищӕйы куы ахуыр кодтай. Цӕрӕнбон бирӕ. Кӕм сӕ ракастай дӕ Хуыцауы хатырӕй? рӕстӕгӕй. Ӕрмӕг бакӕсӕм ӕм Уый уыдис 1953 азы. 13 лӕппуйы ӕмӕ авд чызджы ацыдысты Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуыйы Щукины номыл театралон уӕлдӕр училищемӕ актеры дӕсныйад райсынмӕ. Уыдонимӕ нӕ равдысты сӕйраг уазӕг Дауыраты Зоя дӕр. Уыцы рӕстӕг Зоя ӕрымысы тынг ӕхсызгонӕй. Кафаг, зараг фӕсивӕд, иу иннӕйы хӕрзконддӕр ӕмӕ аивдӕр. Уыдон кӕрӕдзийыл куыд ӕнувыд уыдысты, уый ныхасӕй зӕгъӕн нӕй. Алы хъуыддаджы дӕр-иу кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Фондз азы фӕстӕ куы ссыдысты Ирыстонмӕ, уӕд кусын райдыдтой ирон аивадӕн лӕггадгӕнгӕйӕ алы рӕтты: чи ирон театры, чи телеуынынады, чи педагогон университеты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр ӕгӕр раджы ахицӕн сты цардӕй. Хъалыгаты Федя, Беккуызарты Орзетӕ, Хуырымты Уырызмӕг, Даураты Харитон, Мӕхъиты Ирӕ, Тӕбӕхсӕуты Заирӕ, Дзбойты Бабле, Икъаты Мӕирбег, Хӕбӕлаты Олег, Тыбылаты Чермен, Цӕгӕраты Глеб, Тъуриты Махар, Ӕгъуызарты Анзор, Томайты Къоста, Цихиты Мӕирбег, Лохты Хадзмурат, Быгъуылты Эммӕ, Дзуццаты Рая, Хуыгаты Верӕ. Йӕ хорз ӕмгӕртты мысгӕйӕ йӕ чиныг «Сӕдӕйы сӕры» Дауырӕ фыссы, куыд сыгъдӕг, куыд адджын уыдысты нӕ иумӕ ахуыры ӕмӕ куысты азтӕ, куыд тагъд атахтысты. Йӕ алы интервьюйы дӕр, йӕ алы равдысты дӕр Зоя кӕддӕриддӕр ӕрымысы сӕ ном. Зоя, Дӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕм ссардтай уыцы дӕ къамтӕ. курдиат дын сӕххӕст кодтам. Нӕ номдзыд артисттӕн, дӕ хорз хӕлӕрттӕн сӕ нӕмттӕ загътам се ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ кӕимӕ ахуыр кодтай иумӕ. Дӕ чингуыты сын сӕ ном арӕх ӕрымысыс. Херабон та исты цаутӕ ма дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн. Уыцы сызгъӕрин азты. Уыдон уыдысты диссаджы фӕсивӕд. Диссаджы фӕсивӕд. Хъыгагӕн, мӕнӕ мӕ чингуытӕ дӕр сӕ фыссын. Ӕртӕйӕ ма баззадыстӕм. Уыдыстӕм ӕртӕмӕ ссӕдз ӕмӕ ӕртӕйӕ. Хуыцау сын бирӕ цард радтӕд Хуыгаты Верӕйӕн, Торчынты Эммӕйӕн. Мӕнӕ мӕхӕдӕг быныл зад кӕмӕй фӕзӕгъынц, афтӕ. Хуыцаумӕ Хуыцау мын уыдоны диссаг мауал фенын кӕнӕд. Уыдон уыдысты тынг курдиатджын фӕлтӕр. Ӕмӕ ахӕм фӕлтӕримӕ ахуыргӕнгӕйӕ, ахӕм ахуыр ахуыры бынаты Щукины училищейы, конечно, цыдӕртӕ базонӕн уыдис, базонӕн. Фӕлӕ мӕнӕн ӕдзухдӕр мӕ зӕрдӕ режиссурӕмӕ ӕхсайдта. Ӕмӕ архайдтон исты хуызы фӕстӕмӕ ГИТИС-мӕ ацӕуын, режиссеры дӕсныйадыл сахуыр кӕныныл. Ӕмӕ мӕ къухы бафтыди уый. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бакастӕ, кӕмдӕрты фыст дӕр ис. Гъеныр уыцы фӕлтӕрыл уӕддӕр ныффыстон сыл, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, бынтон бӕстон сыл фыссын хъӕуы, бынтон бӕстон. Гъеныр дын ӕрмӕстдӕр иунӕг цау радзурдзынӕн. Йӕ мах Хёмщукины училищейы кӕимӕ ахуыр кодтон, уыдонӕй цалдӕрӕй куыстам. Мӕхъиты Ирӕ, Торчынты Эммӕ, Цӕгӕраты Глеб, Дзыбойты Бабле, Ӕгъуызарты Анзор, ӕз, чи ма уыди, кӕй ферох кодтон. Ӕмӕ иу рӕстӕджы Глебимӕ иу уаты бадтыстӕм. Глеб диссаджы хорз ӕфсымӕр нын уыди. Мах ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ уыдыстӕм. Сӕ хъуыды кӕнын аргъӕуттӕм иу хъуыста, Глеб иу куы дзырдта. Ӕмӕ иу хатт мӕн ам хӕстӕг цардтӕн, уӕд Красный Октябрь хуынди уыцы уынг, тӕккӕ та Хъантемыраты уынг у. Мӕ райсомӕй сыстадтӕн, мӕ хӕдзары куыстытӕ бакодтон, сихор сцӕттӕ кодтон ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй куыстмӕ ссыдтӕн фараст сахатмӕ. Мӕ кӕсын ӕмӕ Глеб мӕнӕй афтӕ бады, мӕ цыдӕртӕ фыссы, цыдӕртӕ фыссы, мӕ йын афтӕ ды райсом хорз, Глеб, мӕ мӕм йӕ сӕр дӕр не схъил кодта, афтӕмӕй афтӕ, ӕгас цу, афтӕ мын бакодта. Уӕд мӕн фӕндыди уӕддӕр цӕмӕйдӕр ӕй схъӕлдзӕг кӕнын, нӕ? Ӕмӕ ме стъолы фарсмӕ сбадтӕн, стӕй уӕд фӕстӕмӕ рацыдтӕн, мӕхи афтӕ рацу-бацу кӕнын йӕ цуры дыууӕрдӕм. Мӕ та мӕм нӕ кӕсы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, сценарий фыста, нӕ? Сценарий цыдӕр фыста. Уӕд ын ӕз афтӕ зӕгъын, Глебушка, зӕгъын, Гъеныр, зӕгъын, ды мӕнӕн ме фсымӕр куы нӕ уаис, ӕмӕ, зӕгъын, мӕ ӕппындӕр куы нӕ зонис, ӕмӕ хӕрз ӕмӕ ды кӕмдӕр Парижы уынджы куы сӕмбӕликкам, ӕмӕ ӕз афтӕ куы фӕцӕйцӕуин, мӕнӕ афтӕ-афтӕ, уӕд ды цы ахъуыды кӕнис? Уый йӕ сӕр дӕр не схъил, афтӕ мӕм ракасти ӕмӕ дын афтӕ. Ахъуыды кӕнин, иу зӕронд къалос мӕ рӕзты фӕцӕйцыди. Мӕныл та уӕд дӕсмӕ дыууиссӕдз азы дӕр нӕма цыди. Мӕ мын ахӕм хъыг фӕцис, нӕ? Зӕрондмӕ кӕй ра иу цалдӕр боны йӕм дзургӕ дӕр не скодтон. Ахӕм цаутӕ-иу уыди. Ахӕм ӕрыгон сылгоймаг ын афтӕ зӕгъ. Уыд. Ирон литературӕмӕ Дауыраты Сланты Зоя бацыд Дауырӕйӕ. Уыцы фӕсномыг ын ӕрхъуыды кодта, йӕ цард 1905 ӕвдӕм азы кӕимӕ сбаста, уыцы хъобайнаг Дауыры фырт. Ирон аивады йӕ фӕзынд ӕрвырттывды хуызӕн ирд, цыбыр, фӕлӕ иттӕг ахадгӕ кӕмӕн уыдис, уый уыд Советон Цӕдисы журналистты ӕмӕ кинематографистты цӕдисты, Уӕрӕсейы театралон ӕхсӕнады уӕнг, актер, фыссӕг, фыццаг ирыстойнаг ахуыргонд, аивадиртасӕн наукӕты кандидат Даураты Мырзабеджы фырт Харитон. Фӕцард ӕрмӕст фӕндзай азӕй чысыл фылдӕр, фӕлӕ йӕ чи зыдта, уыдонӕй рох нӕу абон дӕр йӕ бирӕвӕрсыг курдиат. Йӕ хъысмӕт ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст уыд ирон аивадимӕ, нӕ йын ӕфсӕст лӕггад кӕнынӕй. Харитон райгуырд Хъобаны, хуымӕтӕг зӕхкусӕджы бинонты хсӕн. Йӕ фыд Даураты Мырзабег уыд нымад лӕг, зыдта бирӕ фыдӕлтыккон таурӕгътӕ. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу ӕнафонтӕм хъусынӕй не фсӕст йӕ фыды бӕзджын хъӕлӕсмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн бауарзта ӕвзонг Харитон афтӕ тынг ирон аив дзырд. Стӕй ма йын йӕхицӕн дӕр ӕрдзӕй лӕвӕрд уыд алӕмӕты аив хъӕлӕс. 1905 дыккӕгӕм азы Харитон нудӕсаздзыд лӕппуйӕ бацыд Мӕскуыйы паддзахадон киноинституты актерон хайадмӕ. Афӕдз уайтагъд агӕпп кодта ӕмӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг Ирыстонмӕ ӕрцыд. Фехъуыста, ирон театр фӕсивӕды Щукины номыл уӕлдӕр театралон училищемӕ ӕрвитыны тыххӕй кӕй ӕмбырд кӕны. Ӕнӕфӕлварӕнтӕй бацыд Харитон ирон студимӕ. Райдайгӕ актер йе мкурсонтимӕ архайдта бирӕ аивадон кинонывты адӕмон сценӕты ӕмӕ чысыл рольты. Уый фӕстӕ уыцы сызгъӕрин ахуыр азты йӕ хорз ӕмгӕртты Харитон мысдзӕн нӕ хъуыстгонд артисты нӕмттимӕ йӕ чиныг «Ӕрвӕрттывды». Фондз азы атахтысты фондз боны хуызӕн, ӕмӕ ирон театр йӕ дуӕрттӕ парахат байгом кодта курдиатджын фӕсивӕдӕн. Харитон ирон театры ӕрмӕстдӕр ӕртӕ азы бакуыста. Ахъазыдис арӕхстджынӕй цалдӕр ролы, уыдонимӕ Брытъиаты Зариффӕ ӕмӕ Саламты Къолайы пьесӕ «Дыууӕ чындзӕхсӕвы» хъалмыхъхъы роль. Абон дӕр ма адӕмӕй нӕ рох кӕны, куыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ сурӕт сарӕзта Харитон, уый. Советон Цӕдисы адӕмон артист Саламты Къола-иу ацы роль хъазгӕйӕ арӕх загъта: Хъалмыхъхъы Даураты Харитон ӕрхъуыды кодта. Ӕз ӕм уӕлдай ницыуал бафтыдтон. Бирӕ азты Харитон фӕкуыста нӕ республикӕйы радиокомитеты дикторӕй. Йӕ алӕмӕты хъӕлӕс, йӕ аив дзырд стыр ӕхсызгондзинад хастой адӕмӕн. Радиойы хӕзнадонмӕ бахаста, абон дӕр ма адӕм зӕрдиагӕй кӕмӕ хъусынц, бирӕ ахӕм спектакльтӕ. Бирӕ курдиатджын адӕймӕгтӕ уыди ирон фӕллойгӕнӕг дзыллӕйы хсӕн. Уыдонӕй иу уыдис Точиты Барис. Уый хуызӕн арӕхстджын фӕндырдзӕгъдджытӕ Ирыстоны бирӕ нӕ уыд. Йӕ фӕндыры цагъдӕй ӕвдыста ирон адӕмы хъӕбатыр ӕмӕ цырддзинад. Барис-иу йӕхӕдӕг афтӕ дзырдта: Ӕз фылдӕр цӕгъдын нӕ адӕмы сфӕлдыстадон мелодитӕ. Ӕрмӕст сӕм мӕ бон цас вӕййы, уый бӕрц бафтауын ме мбарындзинад адӕймаджы нкъарӕнтӕ. Кафты цагъд хъуамӕ хъарӕджы хуызӕн ма уа, фӕлӕ дзы уа цырддзинад, адӕймаджы уӕнгтӕ йӕм куыд схъазой, афтӕ. Уӕздан ӕмӕ сӕрӕндзинад кафты иумӕ равдисын кӕй бон бауа, уый ӕцӕг бамбӕрста адӕмон аивад. Дауыраты Харитон уыдис, ирон аив сценикон ныхасыл ӕппӕты разӕй кусын чи райдыдта, уыцы фыццаг аивадиртасӕг наукӕты кандидат. 1972 азы Мӕскуыйы ГИТИС-ы театралон аивӕдты паддзахадон институты ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕдта аивадиртасӕг кандидаты диссертаци ӕмӕ райдыдта йӕ наукон архайд. Ныффыста цалдӕр куысты, уыдонимӕ ирон сценикон ныхас дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты филологон факультеты ахуыргӕнӕгӕй кусгӕйӕ, Харитон ссис доцент. Стыр аргъ ын кодтой йе вӕллайгӕ фӕллойы тыххӕй йе мкусджытӕ ӕмӕ йӕ студенттӕ дӕр. Фӕлӕ Харитон 1986 азы цӕрынхъуагӕй амард ӕмӕ зӕрдӕхӕлд фӕкодта йе вастджындзинадӕй йӕ мӕгуыр бинойнаджы. Зӕрдыл дард фыццаг фӕззӕг ӕрбалӕууыд, О, фӕлтау куы фестид Къуыдарвистон. Уаив кӕрты сцырен ис стыр гуыппхъазт, Сӕрзӕды тырыса мемӕ бахастон. Уыцы бон ӕрцыд нӕ цард ӕнусмӕ баст. Хи мадау дын де стыр хъӕстӕ бауарзтон. Аззадтӕн ныр ауалдзӕджы иунӕг цӕстысыг дӕу мысгӕйӕ ӕрлӕдӕрсы. Уайдзӕфаг нӕ фестӕм царды иу лӕгӕй, баисты нӕ иу маст ӕртӕ дӕсы. Уартӕ та нӕ рагбынӕтты донгӕрон ныр ӕндӕртӕ бур сыфтӕртӕ агурынц. Цард сын фестон ӕрыгӕттӕн, о мӕ бон, хъусӕй-хъусмӕ сусӕгӕй дӕр адзурынц. Дунейы фарн самонджын кӕн уарзӕтты, амондимӕ райдайӕнт фыццаг фӕззӕг, иннӕ фӕззӕг уздзысты уӕд фаззӕтты. Фестдзӕн мӕ уд амонд ӕмӕ фарнхӕссӕг. Зоя, аивадон уацмыстӕ фыссын райдыдтай дӕ цардӕмбалы мӕлӕты фӕстӕ нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ Харитоныл фӕндзай ӕртӕ цыди, мӕныл та фӕндзай аз дӕр нӕма цыди, афтӕмӕй уыцы бӕллӕх ӕрцыди виппайды. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрвдзӕфау фӕдӕн, ӕрвдзӕфау. Хъуыдытӕ райдианы хъарджыты хуызӕн цыдысты. Цы ӕз не мбӕрстон, уый литературӕ, уый не мбӕрстон. Ӕз ирон чызг уӕвгӕйӕ, мӕгуыр сидзӕр чызг уӕвгӕйӕ, тынг амондджын уыдтӕн уыцы бинонты хсӕн. Ӕз тынг арфӕйаг дӕн уыцы хорз мыггагӕн. Дауыраты стыр, кадджын ӕмӕ тынг хорз мыггаг сты. Ӕз бирӕ рӕвдыд базыдтон уыцы мыггаджы минӕвӕрттӕй. Сӕйрагдӕр та мӕ бинонтӕй. Уыдис мын тынг хорз хицау, рухс дзӕнӕты бадӕд. Ме фсин Дзампон уыди, уый та диссаджы хорз сылгоймаг уыди. Уыдон уыдысты цыппар хойы. Уыцы цыппар хойы цот йӕ бон дӕр ахӕм дзы нӕй, ӕмӕ. Кӕй нӕ дзы уарзын ӕмӕ дзы мӕн чи нӕ уарзы. Ерхаритоны амардыл цас ӕмӕ цас цӕуы, стӕй ӕхсӕзӕм аз амарди. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ ахастдзинӕдтӕ нӕ фесӕфтысты. Нӕ фесӕфтысты. Уымӕн ӕмӕ уыдон аразгӕ уыдысты мӕ бинонтӕй, сӕйрагдӕр ме фсин ӕмӕ Харитонӕн йӕхицӕй. Ӕмӕ хъысмӕтӕн куы зӕгъын, арфӕйаг дӕн, ахӕм бинонты хсӕнмӕ кӕй бахаудтон, гъе уымӕй. Зоя, мӕ ныртӕккӕ байхъуыстам Бекъуызарты Хорзетӕ тынг аив бакаст Харитоны номыл кӕй ныффыстай, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕй. Рухс дзӕнӕты бада. Фӕлӕ мах та фӕнды, мӕнӕ ды та куы бакӕсис де мдзӕвгӕтӕ исты. Дӕ хорзӕхӕй, бар дын дӕттӕм, дӕхӕдӕг равзар. Бирӕ сты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрзеты мын ме нкъард ӕмдзӕвгӕтӕ бакастис. Стӕй уым нӕ иу цыбыр ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзынӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Азтӕ хуыйны, азтӕ. О, азтӕ, азтӕ, дугъонау тӕхут. Нӕма цардис ӕцӕг цардӕй мӕ уд, афтӕмӕй мӕ хуыздӕр бонтӕ фесты, мӕ конд мӕ тых фыццагау мемӕ не сты. Мӕ хъуыдытимӕ бацӕуын быцӕу, йӕ уыцы аз мӕ азты хыгъдӕй нӕу. Ӕрхонӕм ӕм стыр цаутӕ ӕвдисӕн, фыддӕрагъдӕн мын нал фӕкӕны уисӕн. О азтӕ, азтӕ, рауагътат мыл зӕй, стӕм лӕг ма мӕ базоны хуызӕй. Мӕ ӕмбӕйттӕн сӕ ӕнцъылдтӕ мӕ рис, нӕ хистӕртӕм ма се мбис дӕр кӕм ис. Ныфс мын дӕтты ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, нӕ уыдтӕн царды адӕмӕй хъӕстаг, нӕ уыдтӕн хин, мӕнгард ӕмӕ ӕлгъин, дыккаг хатт дӕр та раздӕрау цӕрин. Цӕу дӕ зӕрдӕмӕ, Альбина. Диссаджы ӕмдзӕвгӕ, Зоя. Зоя, кер кӕд дӕ цард уыдис дын дзы зын рӕстӕг, нӕ? Ӕфхӕрд рӕстӕг, афтӕ бавзӕрстай ахӕм рӕстӕг дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ссардтай тыхтӕ ӕмӕ фыссыс нӕ Ирыстоны сабитӕн. Уӕдӕ. Кёмӕн та аргъ нӕй. Ныртӕккӕ мӕнӕ гыццыл сюжетмӕ бакӕсӕм сабитимӕ. Уый Джызӕлы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уыди, нӕ? Тынг бирӕ рӕтты вӕййынц, ме мдзӕвгӕтӕ кӕм сахуыр кӕнынц сабитӕ, ахӕмтӕ рӕттӕм тынг арӕх хонынц. Архивон ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм сывӕллӕттӕм. Нӕ бурбугӕн къӕбӕр афтӕ нӕу? Афтӕ нӕу. Ӕцӕгӕй хъугын къӕлӕу. Бирӕгътимӕ хъазы цӕу. Афтӕ нӕу? Афтӕ нӕу. Акъамсӕй кӕндзӕн. Пълан, дам, йӕ хуыз сырх у. Афтӕ у? Афтӕ нӕу. Судзины бырынкъ сырх у. Афтӕ у. Афтӕ у. Гӕды хизынмӕ цӕуы. Афтӕ у? Афтӕ нӕу. Кӕддӕртай гӕды хизгӕ. Кӕсаг, дам, хъӕрӕй кӕуы. Афтӕ у? Афтӕ нӕу. Кӕсаг дзурын нӕ зоны, кӕуын дӕр нӕ зоны. Дзиаты Зелим нын радзурдзӕн ӕмдзӕвгӕ Лӕппу сныв кодта тӕрхъус, ӕз ын ӕххуыс кӕндзынӕн. Лӕппу сныв кодта тӕрхъус. Тӕрхъусӕн нӕ уыдис хъус. Хъус та хъусынӕн хъӕуы. Тӕрхъус бады мӕ кӕуы. Йӕ хъус йеддӕмӕ мын нӕй, Оцӕй тӕрхъусимӕ нӕй. Чи уӕ сныв кӕндзӕн тӕрхъустӕ? Пух сӕ рустӕ, даргъ сӕ хъустӕ. Альбинӕ, ӕз хъуамӕ ахуыргӕнӕг уыдаин. Ӕппӕты разӕй бацыдтӕн, уӕд педтехникум хуындис, тӕккӕ институт чи у, уым ахуыр кодтон. Ӕмӕ хъуамӕ уыдаин райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Мӕ фыд ахуыргӕнӕг, мӕ мад ахуыргӕнӕг, мӕ фыдыфсымӕр ахуыргӕнӕг, мӕ хъӕстӕйы ахуыргӕнджытӕ, мӕ хо Эллӕ ахуыргӕнӕг, иуылдӕр уыцы дӕсныйадыл ахуыр кодтам. Ӕмӕ сывӕллӕтты дуне, миддуне, миддуне рагӕй ахуыр кодтон. Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ дуканимӕ куы рбацӕуынц гыццыл сывӕллӕттӕ, нӕ, уӕд сӕ къахгӕ дӕр фӕкӕнын, арӕх сын афтӕ дӕр фӕзӕгъын. Уӕхимӕ ма ма кӕнут, кӕм цӕрон, уый мӕн нӕй. Бауырнӕд дӕ, нӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ уырыссӕгтӕй дӕр, иронау чи зоны, уыдонӕй дӕр. Никуы сразы сты мӕн сӕхимӕ акӕнынмӕ. Иунӕг лӕппу ӕрмӕстдӕр мӕн фӕтӕригъӕд кодта. Мӕ мын афтӕ дуар цур ӕрлӕууыди мӕ загъта: Ацы мӕ дӕ дзаумӕттӕ скӕ, цы хабар зӕгъын у? Нӕхимӕ дӕ кӕнын, бирӕгъ дӕ бахӕрдзӕн. Зоя, мӕнӕ дӕм иу худӕджы лӕппу дӕр куы уыди, иу уазӕг, де мдзӕвгӕ дын чи радзырдта, уый дӕр ма радзуры. Уый иу лӕппу йӕ мадимӕ ӕрбацыди. Ӕмӕ мӕм бацыди мӕ мын афтӕ: Дӕ бон хорз, нана! Дӕ бон хорз, мӕ къона! Чи дӕ зӕгъын, чи мӕ йӕ ном ӕмӕ йӕ мыггаг загъта. Йӕ мыггаг у Атайтӕй, йӕ ном та у Алан. Герой афӕдзы размӕ уыдис тӕккӕ уже стырдӕр уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн. Тӕккӕ нӕ режиссерӕн зӕгъӕм, мӕн йӕ къам равдиса. Мӕнӕ, мӕнӕ. Ӕмӕ мын равдыста. Мӕхи ӕмдзӕвгӕ мӕм бакасти, нӕ йӕ зыдта, чи дӕн, уый афтӕмӕй. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын, чи ныффыста, чи уый. Иу ус дам ӕй ныффыста, мӕ фыд дам загъта, иу ус ӕй ныффыста. Мӕ зӕгъын, уыцы усӕн ном нӕй. Мӕ йын уӕд мӕхи бацамыдтон. Ӕмӕ йӕ ды ныффыстай, ӕмӕ йӕ афтӕ ныффыстай, зӕгъгӕ та йӕм афтӕ бакодта. Тынг дзӕбӕх лӕппу, тынг дзӕбӕх. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн алчи нӕ фыссы, кӕнӕ та рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ ахӕм фысджытӕ ис, йӕ курдиаты фылдӕр хай рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чи снывонд кӕны, уыдонӕй у Даураты Зоя дӕр. Йе сфӕлдыстады фылдӕр хайӕ ссардта кӕстӕрты ном. Зояйы тыххӕй бирӕ хорз ныхӕстӕ зӕгъӕн ис. Стӕй уыцы хорз ныхӕстӕ ӕппӕлӕн ныхӕстӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ ӕцӕгдзинадыл дзурӕг уыдзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ Зоя у раст адӕймаг, сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг, райгуырӕн бӕстӕ зынаргъ кӕмӕн у, ахӕм мӕ хуымӕтӕджы адӕймаг нӕ, фӕлӕ сфӕлдыстадон кусӕг. Зояйы ӕз бирӕ азты зонын, бирӕ азты зыдтон йӕ цардӕмбал Даураты Харитоны дӕр. Мӕ Зоя бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта Ирыстоныл, Ирыстонӕн, стӕй ӕртӕккӕ дӕр нӕ фӕллайы йӕ уарзон адӕмӕн, йӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕнынӕй. Зоя канд хорз адӕймаг нӕу, куы зӕгъын, фӕлӕ у курдиатджын адӕймаг. Ӕз нӕхи журнал Ногдзау тыххӕй куы зӕгъон, уӕд махмӕ дӕр тынг уарзон цӕстӕй кӕсы. Бирӕ азты дӕргъы мах йӕ уацмыстӕ мыхуыр кӕнӕм стыр зӕрдиагӕй, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕтты тыххӕй сӕ зондахаст, сӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ ахуыры хъуыддӕгтӕ, уыдон афтӕ аивадон ныхъдӕй афтӕ дзӕбӕх ӕвдисы, ӕмӕ махмӕ фылдӕр куы уаид нын ахӕм автортӕ, уӕд нӕ журнал ноджы хъӕздыгдӕр уаид. Бирӕ азты размӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд ӕхсӕнад Хӕзнадон, ирон ӕвзаджы, аивад ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады артдзӕст. Йӕ саразӕг ӕмӕ разамонӕг уыд Дауырӕ. Ирон адӕмы цотӕй дӕр, стӕй Дзӕуджыхъӕуы иннӕ цӕрӕг адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕй дӕр иронау сдзурын кӕй фӕндыд, уыдонӕн сарӕзта скъола. Арӕх бакӕсӕн уыд газеттӕ ӕмӕ журналты уыцы ахсджиаг хъуыддаджы тыххӕй. Фӕсивӕды лӕвар ахуыр кодтой ирон ӕвзагыл дзурыныл. Зоя, Хӕзнадоны ӕнтыстдзинӕдтӕ бирӕ сты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы диск чи у, уый та у сӕйрагдӕртӕй иу. Уӕдӕ? Ӕмӕ ма нын дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур, ацы дискы цы ис? Кӕд мӕ ӕхсӕнадӕн, хӕзнадонӕн исты бантысти хорзӕй бакӕнын, уӕд мӕнӕ ацы кадджытӕ, Нарты кадджытӕ. Нӕ? Хӕдон сты 15 сахаты мӕрдӕг зӕгъынц. Ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон аивад чи уарзы, ахӕмтӕ бирӕ ис. Ӕрхатыдтон иу адӕймагмӕ, Казбек Дзылиаты, ӕмӕ йын куы фехъуыстон ын йӕ ном, уӕд ӕй ссардтон ӕмӕ йын загътон, ӕмӕ мын сразы ис. Ацы кассетӕтӕй ӕз бузныг мӕхицӕй уымӕн дӕн, ӕмӕ фондз хуыздӕр кӕсӕджы ирон дзырды дӕснытӕ Темыраты Давид, Мерденты Юрий, Сланты Къоста, Икъаты Мӕирбег ӕмӕ иннӕтӕ чи, иннӕтӕ фондзыдысты. Мерденты Юрий загътон, Къоста загътон, Саламты Къола. Фондзӕй бакастысты фӕйнӕ иу хайы. 1946 азы цы чиныг рацыди Нарты кадджытӕн, Абайты Васойы редакцигондӕй, уыцы чиныг мах ныффыстам аудиодыл, кассетӕтыл. Диссаджы хъӕлӕстӕ. Иуӕй сӕ диссаджы хъӕлӕстӕ баззадысты, иннӕмӕй та нӕ наци ирон адӕм сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыцы цыртдзӕвӕн райгас кодтам. Уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ машинӕты цӕугӕйӕ, науӕд мӕнӕ автобусты цӕугӕйӕ, маршруткӕты бирӕ рӕтты зӕгъынц. Ӕмӕ уыцы хорздзинад ракодта. Хер ме хсӕнад тынг бирӕ не стӕм, фӕлӕ дыууӕмӕ ссӕдз азы дӕргъы зыбыты лӕвар ӕнӕ иу сомӕй, иу гыццыл дуканийы хӕрдзтӕй ӕз фӕлӕвӕрдтон ирон ӕвзаг, зонын кӕй фӕндыдис иронау дзурын, уырыссӕй уа, иннӕ нацитӕй зӕгъай, нӕхиуӕттӕй дӕр бирӕтӕ цыдысты. Уыдонӕн-иу баххуырстон уат хеусы фӕрӕзтӕй, дуканийы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ-иу зыбыты лӕвар ахуыр кодтам ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Дыууӕ хатты афӕдз, ӕртыгай мӕйтӕ, дыууӕ хатты афӕдз. Нӕ? Ӕмӕ хеусы адӕмӕн сӕ бон уыдис ирон грамматикӕ базонын, стӕй цалдӕр темӕмӕ гӕсгӕ иронау дзурын. Ӕртӕккӕ дӕр куы фӕцӕйцӕуын, нӕ, Ерозы дыууӕ азы мӕм нал и уыцы курсытӕ, уымӕн ӕмӕ гыццыл мӕ зӕрдӕ фӕсахъати ӕмӕ Зоя, ӕмӕ хорз уаид мӕнӕ филологон факультеты кусджытӕ кӕнӕ студенттӕ, уыдон дӕр сӕхимӕ куы райсиккой. Уыдонӕй мӕнмӕ бирӕтӕ цыди. Мӕнӕн мӕхи системӕ, ӕз мӕхӕдӕг немыцаг ӕвзаг ахуыр кодтон, ӕмӕ хиом цы системӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кодтон, хиой нӕхи взагӕн бӕзгӕ скодтон. Ӕмӕ бирӕты зӕрдӕмӕ цыди, Харумы зӕрдӕмӕ дӕр цыди, йе наукон кусджыты зӕрдӕмӕ. Уый та хъазты Харум, нӕ? О, то хъазты. Уый номӕй дӕр зонынц, зындгонд у. Ӕмӕ афтӕмӕй цыдӕр хъуыддӕгты ӕххуыс кодтам. Арфӕйаг ӕмӕ ма вазыгджын хъуыддаг уыд, Хӕзнадон йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кодта ирон театры кусджытӕй пенсийы чи цыд, сӕ фӕллад чи уагътой, уыцы зындгонд артисттӕн. Уыдонимӕ уыдысты Цӕлыккаты Маирбег, Сланты Къоста, Туменаты Еленӕ, Темыраты Дауыт ӕмӕ иннӕтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр ӕрбахуыдтам нӕ, ӕмӕ сӕ се скъуыддзӕгтӕ спектакльтӕй нӕ, ӕмӕ мах проблемӕтӕ, ирон адӕмы проблемӕтӕ, уыдон баиу кодтам, мӕ дзы рауади спектакль. Ӕмӕ заводты цъындагӕнӕны-иу сын цъындатӕ радтой, мыздыл нӕ куыстам, ӕрмӕстдӕр афтӕ аивад ӕвдыстам. Мӕ сыл ахӕм цин кодтой, хъӕбыстӕ сын кодтой. Уӕдӕ, уӕдӕ, Реуазты Симӕ та нын фӕндырдзӕгъдӕг уыди, ӕмӕ диссаджы къорд уыдыстӕм, диссаджы. Афтӕмӕй иу ӕртӕ цыппар азы фӕкуыстам. Уыцы адӕмӕн сӕ бон уыди уӕд ирон театры дӕр ма кусын, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауади ӕмӕ сӕ федде кодтой. Зоя, ӕмӕ та арфӕйы ныхас дӕ юбилейы фӕдыл ныхасы бар дӕттӕм мӕнӕ дӕ уарзон хӕлӕрттӕ сты Баскаты Уырызмӕг, стӕй ма йемӕ дӕр мӕнӕ ноджы адӕммӕ сӕм Дӕ Хуыцаухӕй кӕм сӕрӕмбырд кодтай. Байхъусӕм сӕм. Ахӕм адӕймӕгтӕ хъуамӕ мах иууылдӕр Ирыстоны кӕнӕм уӕлдай кад. Мӕнмӕ гӕсгӕ Зойӕн нырма куыд ӕмбӕлы, ахӕм бынатмӕ нӕма систам. Уымӕн ӕмӕ стыр лӕггӕдтӕ бакодта нӕ культурӕйӕн, нӕ аивадӕн, нӕ литературӕйӕн. Уӕдӕ ӕвзагзонынадӕн та, мӕнӕ цӕмӕй ирон ӕвзаг рӕсугъддӕрӕй ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй фӕсивӕд зоной, дзурой йыл, ууыл уый цытӕ цы фыдӕбӕттӕ кӕны ӕмӕ цастӕ скодта, уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма сарӕхстыстӕм мах уыдӕттӕм. Ӕз Зойы куы фенын, уӕд мӕнӕн мӕнӕ цыма мӕ мадызӕнӕг у, ахӕм адджын мын у йӕ уынд. Мӕнӕ хойы хуызӕн. Раст куы зӕгъон, уӕд йӕхӕдӕг дӕр ме фсымӕр хоны. Зоя куыд куыста, уый куыд аргъ кодта йе мкусджытӕн ӕмӕ цы культурӕ йӕм уыди, мӕнӕ уӕздандзинад, цы ирондзинад хаста, уый йӕхӕдӕг кӕуылты дзуринаг у. Йӕ алы ӕмдзӕвгӕйы дӕр ис, ӕз дис дӕр фӕкӕнын, фӕнды сывӕллӕттӕм фысса, фӕнды чызджы сагъӕстыл фысса, фӕнды иумӕйаг цыдӕр арф хъуыдытӕ рахӕсса, кӕнӕ ӕвзаджы тыххӕй фысса. Алы ран дӕр ын ис диссаджы сурӕттӕ. Мӕнӕ поэзи куыд фӕзӕгъынц, образ скӕнынмӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Уырыссагау куы дзурӕм, уӕд. Ӕмӕ уымӕн стыр курдиат хъӕуы. Мӕ Зоямӕ уыцы арф зонындзинад ис ирон ӕвзагӕн. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цалынмӕ йӕ уидӕгтӕм кӕсы, мӕнӕ уырдыгӕй ӕмӕ мӕнӕ уыцы хъӕздыгдзинад чи у йӕ ныхасы, йӕ литературон ӕвзаджы хъӕздыгдзинад, уый уырдыгӕй цӕуы ӕмӕ мӕнӕ йӕ уидӕгтӕ ирон зӕххы мидӕг тынг арф сты. Зоя, бирӕ мын цӕр. Зоныс ӕй, хойы уарзты кӕнын ӕмӕ мын бирӕ-бирӕ фӕцӕр. Дӕ къухы ма мӕнӕ цы скодтай абоны онг, цал чиныджы ныффыстай, цал публицистикон статьяйы ныффыстай, цӕмӕй ноджы фылдӕр куыд бафта уыцы амӕндтыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы аз литературӕйы аз у, ӕмӕ библиотекӕмӕ чи цӕуы, уыдон цӕмӕй хуыздӕр базоной нӕ фысджыты, нӕ мӕнӕ нӕхи Ирыстоны фысджыты, уый тыххӕй сын саразӕм мах фембӕлдтытӕ фысджытимӕ. Ӕмӕ мартъийы мӕйы дӕр мах скодтам, цӕмӕй мартъийы уалдзӕджы рӕсугъддӕр бӕрӕгбон сылгоймаджы боны тыххӕй сарӕзтам Иры дидинджытӕ, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлд. Уырдӕм бацӕттӕ кодтам мах, уӕдӕ Ирыстонӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ирон сылгоймаджы ном бӕрзонд чи кӕны, ирон фарн, ирон ӕгъдау йӕ дадзинты кӕмӕн уайы, уыцы нӕртон сылгоймаг Дауыраты Зояйы тыххӕй дӕр ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам. Ис нӕм йӕ чингуытӕ, мах сӕ чиныгкӕсӕджы размӕ хӕссӕм, цӕмӕй чиныгкӕсӕг хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зоной Зояйы диссаджы сфӕлдыстад. Уӕдӕ Зоя йӕ рагфыдӕлыл цы чиныг сарӕзта, Сланты Гаха, уый тыххӕй дӕр мах чиныгкӕсӕджы базонгӕ кӕнӕм. Йӕ юбилейы азы йын ма нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ, ирон сылгоймаджы фарнӕй фӕрнджын куыд уа ӕмӕ амондджынӕй куыд цӕра, йӕ зӕрдӕ рухс куыд уа ӕмӕ цӕуыл кусы, цӕуыл архайы, уыдон йӕ къухы хуыздӕр куыд бафтой ӕмӕ мӕнӕ ирон ӕвзаг йӕ бынаты куы слӕууа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Зояйы ӕхсызгон дӕр никӕмӕн уыдзӕнис. Ӕмӕ йын хосы хорздзинад мӕнӕ мах, горӕты центрон библиотекӕйы кусджытӕ, нӕ хицауады номӕй дӕр ӕмӕ нӕ кусджыты номӕй дӕр уыцы арфӕтӕ йын хӕссӕм. Зоя у тынг рӕдау адӕймаг. Йӕ миллиардтӕм куы уаид, мӕнӕ иуӕй-иуты хуызӕн нӕ, уӕд сӕ афтӕ байуарид, ӕмӕ ма райсомӕй зӕгъид, мӕнӕ мын цалдӕр туманы не сфаг и, чидӕртӕ ма мын баззадис ӕнӕ ӕрхъуыдыгондӕй, зӕгъгӕ, ахӕм зӕрдӕйы сӕр-иу. Ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ бирӕ нӕй. Ӕмӕ уыцы гыццыл нымӕц адӕмы номхыгъды ӕппӕт разӕй ӕз кӕй рывӕрин, уыдонимӕ ис Дауыраты Зоя дӕр. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕппӕт фыццаг ӕнӕниздзинад иннӕ миниуджытӕй алцӕмӕй дӕр хайджын у, йемӕ бирӕ азты дӕргъы лӕвар кӕнӕд йӕ зӕрдӕйы хъарм, йӕ уарзондзинад, афтӕмӕй Зоя у бирӕ хорздзинӕдты аккаг, ӕмӕ йын Хуыцау бирӕ хорздзинӕдтӕ балӕвар кӕнӕд. Зоя, ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, ӕнӕфыдбылызӕй, куыд иузӕрдион дӕ ирондзинадыл, афтӕ ма бирӕ азты бирӕ дӕ къухы куыд бафта, ахӕм арфӕ дын дунейы фарн, мӕнӕ цы сывӕллӕттӕн фыссыс ӕмӕ дӕ уацмыстыл цы сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм, уыдоны фарн, ныййарджыты фарн, ӕнӕхъӕн Ирыстоны фарн дын ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ дын се ппӕты номӕй зӕгъын бузныг. Зоя, афтӕмӕй сабыргай-сабыргай нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ис ма нӕм ноджыдӕр ма ныртӕккӕ ма дын иу ӕхсызгон лӕвар мӕнӕ кӕй загътай райдианы Хъобаны зарӕг, зӕгъгӕ, ой ныртӕккӕ ратдзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ды дӕр иу хатт зӕгъай, цы ма дӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ нӕ Ирыстоны цӕрджытӕн? Куыд цы мӕ фӕнды, куыд цы мӕ фӕнды. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕртӕмӕ-ссӕдз азы кӕм фӕкуыстон, уыцы куыстуат, мӕнӕ ирон студи, зӕрдӕбын арфӕ кӕнын уӕ разамындӕн. Сӕрмагондӕй дӕуӕн утыппӕт хорздзинӕдтӕ чи рхъуыды кодта мӕн тыххӕй. Ӕмӕ мын мӕ цардӕн, мӕ куыстӕн ахӕм аргъ кӕй скодтат. Стыр бузныг уын уӕд. Зоя, зӕгъ-ма, Германы чи нӕм кӕсы, уыдонӕн та уырыссагау секрет, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц, нӕ? Хердын куыд ӕнтысы, цӕуыдыл 80 азы дыл сӕххӕст нӕ ӕмӕ Чи дын загъта? Хиуӕй дӕ къухы куыд ӕфты ӕмӕ ма фыссыс, ӕхсӕнадон куыст дӕр кӕныс, уӕдӕ мӕнӕ дӕ кӕстӕр хоты дӕр мӕнӕ сын мады фыды рӕвдыд дӕуӕй зонынц. Хиуӕй дӕ къухы куыд ӕфты? Ӕз дӕлӕ иу гыццыл дуканийы кусын мӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ кусджытӕ райсын мӕ бон нӕу, фидын сын хъӕуы. Йӕ ӕфтиӕгтӕ та уыйас не сты. Ӕмӕ ӕз адӕмы хсӕн вӕййын, ӕз уынын адӕмы. Ӕз хъусын, чи цы взагыл дзуры, кӕмӕ цы уаг и. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ иуӕй-иу хатт адӕймагӕн уайдзӕф дӕр бакӕнын, хыл дӕр свӕййын йемӕ. Ӕмӕ йын бауайдзӕф кӕнын райдианы сабырӕй, стӕй сын хъыг куы вӕййы, уыдон дӕр ӕнӕдзургӕ нӕ лӕууынц, нӕ? Ӕмӕ афтӕ кӕд искуы искӕй бафхӕрдтон ӕнӕхъӕугӕйӕ, ӕгъдауы сӕрыл, ӕвзагы сӕрыл, фарны сӕрыл, уыдонӕй хатыр курын. Алы хӕдзары дӕр фарн куы уаид, алы хӕдзармӕ дӕр амонд куы цӕуид. Куы никӕй зындзинад уынин, уымӕн ӕмӕ алы зонгӕйы ацыд дӕр стъалыйы атахт у, мой мӕнӕн тынг зын у. Афтӕ мын цыма мӕ зӕрдӕйы къӕртт раппарынц, афтӕ зын вӕййы искӕйы зындзинад. Ӕмӕ зындзинӕдтӕ къаддӕр куыд уа, ноггуырдтӕ нӕм фылдӕр куыд уа, нӕ хорз лӕппуты хуызӕттӕ нӕм фылдӕр куыд гуыра, нӕ хорз чызджыты хуызӕттӕ, мӕнӕ дӕ хуызӕттӕ, мӕнӕ ам чи кусы, цы хорз ирон чызджыты хуызӕттӕ. Ёй мӕ фӕнды, ӕнӕниз ӕмӕ мын дзӕбӕх ут. Стыр бузныг сымахӕн ма иу хатт. Бузныг. Теперь та Хъобаны зарӕг, нӕ? Премьера, зарӕджы премьера. Мӕ хъӕу, мӕ хъӕу. Мӕ хъӕу. Ой, бестолы кӕвдӕсарды, ой, алыдартимӕ тохы, ой, ой, кӕмӕдӕртӕ гутоны, ой. Еусы Хъобанӕн йӕ сӕрӕн дзӕнӕт у, ой, йӕ уӕлдӕф ӕлутон, ой, йӕ уӕлдӕф ӕлутон, ой. Ой, хӕхбӕсты фидыцӕн, ой, нӕ рагон Хъобанӕн, ой, йӕ ном айхъуыст дардмӕ, ой. Ирыстоны кадӕн зындгонд бирӕ цаутӕй уый рахаста цардмӕ, ой, уый рахаста цардмӕ, ой. Ой, Джызӕлдоны цырагъ, ой, ӕхсӕрдзӕнтыл арӕзт, ой, ой, Ныррухс кодта кӕмттӕ, ой. Нӕ хъӕуӕн йӕ астӕу ӕфсымӕрон цӕрты, ой, хъӕбатырты нӕмттӕ, ой, хъӕбатырты нӕмттӕ, ой. Ой, сахалханам хохӕй, ой, чызджыты цавддуртӕ мӕ ой, къӕдзӕхдур зӕдбадӕны ой. Уӕйыг лӕг Болайы ой, нӕ хӕхты фӕнрадта, ой, Ирыстон дӕ кадӕн, ой, Ирыстон дӕ кадӕн, ой. Ой, къӕхты сӕры къахыр, ой, ӕппӕт хӕхты ӕхсӕн, ой, ой, Марагуйӕ цыргъӕй, ой. Нӕ кӕмттӕ, нӕ хъӕдтӕ, нӕ цӕрӕн бынӕттӕ, ой, ӕмыдзаг нарстыргътӕй, ой, ӕмыдзаг нарстыргътӕй, ой. Ой, ӕгъдауӕн ӕвзагӕн, ой, ӕфсармӕн сарохты, ой, ой, хӕцынц хӕхтӕ рагӕй, ой. Нӕ хъӕуы кӕстӕртӕ, нӕ хъӕуы ном сисут, ой, бӕрзонддӕр уӕ уагӕй, ой, бӕрзонддӕр уӕ уагӕй, ой. Даурӕйы поэтикон, прозаикон ӕмӕ публицистон сфӕлдыстадӕн ис йӕхи ӕрмдзӕф, йӕхи хъӕлӕс, йӕхи бынат дзырдаивады бӕстӕйы. Уым райдайӕны нӕ размӕ рацӕуы фӕллойгӕнӕг уд, уый фӕстӕ та а дунейыл хуыздӕр цы ис, уыдон. Амонд ӕмӕ уарзт, цард ӕмӕ фарн, кад ӕмӕ рад, ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау, цин ӕмӕ хъыг. Равдысты кӕрон ма Зояйӕн зӕгъын арфӕйы ныхас. Йӕ зӕрдӕ куыд парахат ӕмӕ райдзаст у, ахӕм цард ын балӕвар кӕнӕд Хуыцау. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.